Dinas Pendidikan Banjarmasin melakukan PPDB online bagi peserta didik baru melalui jalur afirmasi wanprestasi untuk tahun ajaran baru 2021-2022. Dalam pelaksanaannya masih ada sebagian kuitan siswa nang kebingungan cara mendaftarnya. Namun petugas nantinya akan membimbing untuk mengupload data siswa baru tersebut. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Dinas Pendidikan Banjarmasin melakukan PPDB online bagi peserta didik baru melalui jalur afirmasi wanprestasi untuk tahun ajaran baru 2021-2022. Namun dalam pelaksanaannya masih ada sebagian kuitan siswa nang kebingungan cara mendaftarnya. Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Jainal Hakim ST wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 21 Juni 2021 madahkan, adanya keluhan kesulitan kuitan peserta didik melalui jalur afirmasi wanprestasi ini wayah mendaftar PPDB online harus cepatnya ditanggapi oleh Dinas Pendidikan Banjarmasin wan pihak sekolah. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun menegaskan pihak sekolah harus benar-benar melakukan pendampingan pada kuitan peserta didik agar kesulitan wayah mendaftar PPDB online ini bisa teratasi. Ya, mungkin apa, ada beberapa yang memang mungkin secara, apa namanya, secara teknologi mungkin masih belum bisa. Dan ini kita berharap bahwa dari pihak dinas pendidikan maupun pihak sekolah bisa nanti melakukan pendampingan kepada siswa dan orang tua siswa yang pengen mengikuti pendaftaran online. Jadi mungkin nanti di setiap sekolah mungkin bisa disediakan layanan pendampingan sehingga, apa namanya, kesulitan-kesulitan apa yang dimiliki oleh siswa, calon siswa dan orang tua calon siswa itu bisa teratasi. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Totok Agus Daryanto memadahkan, jika ada nang kada bisa atau permasalahan lainnya, maka bisa melalui operator PPDB online nang ada di setiap sekolah. Petugas tersebut nantinya akan membimbing untuk mengupload data siswa baru tersebut. Totok Agus Daryanto menghimbau sekolah untuk melakukan pendampingan pada kuitan peserta didik baru dalam mendaftar PPDB online ini kada mengalami kendala wan berjalan sesuai harapan. Menurut Totok Agus Daryanto, penerimaan peserta didik baru ini dilakukan secara bertahap, yaitu melalui jalur prestasi wan zonasi. Kesulitan mengupload, nah, ya, kalau kita ini orang tuh mengupload surat pernyataan, bingung. Ya. Nah, saya bikin nanti ada bimbingannya. Jadi gimana cara tindak lanjut? Jadi di sekolah dihimbau nanti, Pak, ya, dibantu, Pak, ya? Mereka memang gitu disediakan. Sekolah-sekolah mereka menyediakan untuk membantu orang tua di dalam pelaksanaan. Cara lain kan ada lagi gak, Pak? Kalau harus online semuanya apa? Kan kita ini online dulu ya, online dulu. Online dulu sampai habis. Sampai tanggal berapa? Rasanya 3 hari, 3 hari ya, enam, tanggal berapa ini? Iya. Apa semua nih? Nggih, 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 nggih. Nah, selesai. Ya. Pertama kan dia sekarang masih prestasi. Iya. Nah, setelah prestasi dia zonasi. Nah, setelah zonasi, ya itu selesai nanti. Oh, baru itu, Pak, lah. Ya, jadi dia dua tahap. Pertama dulu prestasi dulu. Jadi orang-orang yang prestasi gagal boleh mengikuti zonasi. Sementara pelaksanaan PPDB online dari tingkat SD wan SMP ini mulai dari tanggal 21 hingga 28 Juni 2021.